E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! O soi denant de mê cassele de pueste, par viodi se cualchidun mi à mandât alc in chest periodi dal an. Tantis personis a van a fâ ziruts e mi mandin o une letare o une cartuline. Di fat, o 'nd ai apene ricevude une. Cjalait. Mandi Daria, cjale ben la cartuline. O soi lade a fâ un zîr tai Magrêts, Maman, Desirée. Oh, ce biel! Desirée mi à pensade intant che e je lade in vacance, in vacance a, dulà ise lade che no mi visi? Tai Magrêts. Magrêts. A mi mi pâr plui la stepe a viodi de fotografie. Ma cemût aie fat a rivâ fin in Ongjarie o in Russie in cussì pôc timp? Però o ai di lâ a informâmi, o ai di lâ a viodi par rivâ a capî dulà che a son e ce che a son chescj Magrêts. Daria! Daria! Ma Daria! Ma Desirée? Desirée, ce scherç isal chest? Dulà sêstu? O soi ca! No mi viodistu? Cjale ben la cartuline! Tal vevi scrit di cjalâle ben! Ma Desirée! Oh, joi, sêstu ca? Daria, ve mi ca. Prime o jeri platade daûr di chel arbul là vie. O soi ca, tai Magrêts. Ce ben che si sta. Al è un puest maraveôs. I Magrêts a son cjamps magris, che no vûl dî che a mangjin pôc. Al è un ambient une vore sut, ancje se al plûf tant. La aghe che e cole dal cîl e va dute a platâsi sot tiere. E il teren al è plen di glerie e claps blancs. Daria, scuse, cumò o scuen lâ indenant cu la mê escursion. Ca si fasin ghitis a cjaval e cumò mi tocje a mi. O montarai parsore di Rudine, une cjavale blancje maraveose. Ti mandarai une altre cartuline, Maman! Ma Desirée, vâstu vie sul plui biel, cence nancje dîmi dulà che a son i Magrêts. Ce? Âstu un amì di li? Ma podevistu dîmal prime, no? Oh. I Magrêts si cjatin a man çampe dal flum Tiliment e framieç di doi flums, la Midune e la Ciline. O sin inte zone di Pordenon. In cheste zone dal nestri Friûl la nature e je libare. O cjatìn animâi tant che i jeurs, i ucei i cenglârs. Si pues cjatâ ancje un ucel che par furlan si lu clame duriat e par talian occhione. Chest ucel al rive de mont fin te plane a cirî alc di mangjâ. Dilunc l'Istât, chest ambient al è sec e brusât dal soreli e al somee propite une vore a la stepe de Europe orientâl, li che o crodevi pardabon che fos lade Desirée. Invezit e jere propite ca, ca dongje di nô. La nature achì e lis plantis a son particolârs. Pensait, si pues cjatâ la orchidee. Ce, Vigji? Ti plasie l'orchidee? Oh, no varès mai crodût. Ancje a mi mi plâs. Ah, come che mi plâs simpri di plui il nestri Friûl. Si dîs: ogni mês si fâs la lune, ogni dì si 'mpare une. E je propite vere. A mi mi plâs simpri di plui scuvierzi la nestre biele regjon, che je siore di ambients particolârs, tant che lis risultivis, i magrets, lis Alps, lis Dolomitis, la planure, il mâr, lis culinis. Cuasi cuasi cumò mi prepari e o voi a fâ une escursion a cjaval come Desirée. Anzit no, o podarès fâ une biele cjaminade, a scoltâ i uceluts a cjantâ e a cjalâju svoletâ ca e là inte pâs dal puest. Oh, no viôt l'ore. Ma prime di preparâmi a lâ a fâ l'escursion cun Desirée, si fermaiso fruts a zuiâ cun me, Vigji? Fruts, preparìnsi benon par une escursion. Cjalait chestis imagjins. Provait in 10 seconts a sielzi ce che al è une vore impuartant di vê daûr intal russac cuant che si fâs une gjite o une escursion. Benon fruts, vêso sielt ben? Ce che al è impuartanton di puartâsi daûr cuant che si decît di fâ une escursion al è une butilie o buracje di aghe, une mirinde sane e nutriente, la creme solâr, un kit di pront socors, une pomade cuintri dai insets. Dal sigûr no nus coventin une cjadree, une scove e nancje un sborfadôr. A coventin ancje tantis altris robis cuant che si fâs une escursion. Preparait il vuestri russac insiemi cu la mame e il papà par viodi dut ce che si à di vê. Buine escursion, fruts! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! Vuê o soi al mâr cun Max e Leo par fevelâ un tic di inglês cun lôr. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Ehi, ma vino di restâ inte splaze par une dì o par une setemane? Trope robe vêso puartade daûr? Nus plâs vê dut ce che al podarès coventâ. We're ready for the beach. Ben. Par prime robe nus covente un ombrenon. We have an umbrella. Po une bale pe splaze. We have a beach ball. No sta dismenteâti dal cjapiel. I have a hat. Ca o ai dut ce che al covente par nodâ sot aghe. Max has snorkeling equipment. E il costum? Here's my swimsuit. E tu, Daria, ce âstu puartât? Ben po, dome un libri. O vevi chê di rilassâmi e di lei sot dal ombrenon. Ma rilassâsi? Ce vuelial i à dit: Dai po, Daria, anìn a zuiâ un pôc cu le bale. Al è stât une vore divertent, però cumò e je ore di polsâ e di rilassâsi. Ah. Daria, anìn a nodâ sot aghe! Let's go snorkeling! E cumò? Une paghinute e rivaraio a leile? Oh. Daria, fasìn sù un cjistiel cul savalon. Oh, yes! A sent castle! E vualtris fruts? Ce fasêso cuant che o lais al mâr? A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr. Cu la mame, cul papà, ducj insiemi al mâr si va. Cuntun cjapiel, il ristielut e la palute, tal borson ducj i zogatui o ai puartât, e un bon pagnut e la aghe frescje un pôc dolçute, inte buracje che gno nono mi à prestât. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr. Cu la mame, cul papà, ducj insiemi al mâr si va. Dongje la rive o cirarai cualchi capute, e un cjistiel o fasarai cul savalon, par saludâ ducj chei che passin par li dongje, o scrivarai ancje un biel mandi cul baston. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr. Cu la mame, cul papà, ducj insiemi al mâr si va. Intant che al svole l'acuilon parsore vie, o ai sistemadis lis balutis par zuiâ, o ai za cjatât dut il tesaur di Barbe Nere, cussì o ai fat siôrs ancje la mame e il papà. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr. Scrîf un M, scrîf un A, scrîf un R, e al mâr soi za. Cuntun M, cuntun A, cuntun R, jo o voi al mâr. Scrîf un M, scrîf un A, scrîf un R, e al mâr si va. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Al svole il gno pinsîr sui prâts in primevere, sostignût dal aiar fresc da la sere, al cjarece i mûrs, lis cjasis e la tiere, sul cricâ da l'albe al è cun me. La sô vôs mi sveie, mi niçule la orele, come la pinsîr sul cuel daûr dal veri, la sô vôs si jeve alte cul soreli e a compagne il cuc, il gri e lis cisilis, ogni so respîr al è cun me. Lis sôs mans mi cjapin fuartis e mi tirin jù pes monts dal bosc, tai flums e su lis gleris. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, yeah, primevere, lis cjampanis sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Flip, flop, flip, flop, fla. Flip, flop, flip, flop, flip, flop, flip, flop, fla. Flip, flop, flip, flop, fla. Flip, flip, flip. Fla, fla, fla. Fruts, no soi sparide! O soi lade a fâ la mê escursion intai Magrêts. Oh, ce puest fantastic! O soi ancje stade a cjaval. Us mandi une cartuline. Mandi fruts! Une strente a ducj vualtris dai Magrêts. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman.